Tūtaki mai ki e nei rangatahi kei te raranga tētehi, kei te whakairo peka peka tētehi atu ki te toa hoko taonga Māori o Rakai Jade ki Rotorua. Ko ngā taonga he mahi pārekareka ki au. O tira ko toki whakaaro tuatahi, he karo i Te Kura, engari koina he pārekareka tēnei mahi ki au. Ko whāmarama noa whakaue lene no Ngāti Rangi Wewehi me Ngāti Whakaue e mahi whakairo ana ki te toa hoko taonga nei ki ngā tūruhi. Ka timata ki te heimatau, ko ngā mahi anō, shapes me ngā forms. Ka piki ake te taumata ki ngā koropepe, i reira anō, mahi anō ai. Piki atu anō ki ngā peka peka, ki reira au tau ai i tēnei wā. Ko tētai mea ngā kaunui ana au, ko enei mahi, ko te raupapatanga o ngā mahi. Te kitea i te whanakitanga, ka timata hei kohatu, noiho, hei matewa, ka puta hei taonga, hei tiki, hei niho, hei peka peka. Te kaumā ono tau te pakeke a tamaira haereroa, kua rua marama noa ia e mahi ana ki Rakai Jade. Kei Te Kura o Te Koutu tonu rāua, he oi kua timata tō rāua uru ki te ao mahi. Ko te rangahau i enei mahi, te rangahau ngā taonga, he aha ona tikanga, he aha ona whakamahinga. It's kind of cool that they can come in from the kura and rather than just do something at kura that's not going to benefit them down the track, at least they can kind of apply themselves somewhere else. No Lewis Gardner, tēnei pakihi o Rakai Jade, e kai ngā kauana ia ki te poipoi i ngā pukenga o ngā rangatahi pēnei i a whakaue, rāua ko tamaira, kia whai tūranga mahi ai rāua. I think it's like any discipline, if you can just manage yourself and you can apply yourself, you're going to pick the skills up. E hara te mea me pai rawa o tuhinga, me nui rawa o tuhinga, e ra momo mea. Ako te tahi mea me hoki atu koe ki ngā e pēa ki ngā basics, i mai tō whiki atu ki runga. Ko te whāinga nui, ki ako au ngā mahi e whakamahi ana i ngā taonga no tua whakarere, kaua ko ngā taonga mihini, ana pēnei Leighton Robinson. Te ahua nei kua tutuki rāua tahi i ngā mahi mō tēnei rā. Ko te mahi i nāe nei, he hoko i e nei taonga Māori, kua whakairohia e rāua ki ngā tūruhi. Te Kawa Paora, Aukaha.